Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat YouTube dimanapun Anda berada, saat ini saya sedang melaporkan situasi terkini di Jalan Bypass Kota Cirebon. Saat ini hujan sedang deras bercampur angin kencang menerpa pepohonan. Bagi Anda yang hendak bepergian, berhati-hati di jalan. Pada bangsa itu, pada bangsa itu. Angin sangat kencang tuh terlihat. Hujan sangat deras, campur angin sangat kencang. Yang dapat saya sampaikan, semoga berhati-hati di jalan, jangan lupa baca doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.